Kardom don maliatum lasipini lethot puthot ako social media chatai long wang thulo nilihin pen silabangso social media chatai long puthot ke wang thunang ko bang ke lahelo je nilihin pen isike pachini ponji je radet sitame akachini pon akenang sot alam the do pusi nilihin pen puthot rada thengno mate social media hong jai long puthot wang thulo si Kardom si nilike paklang ponji alam the lahelo je non malom hur ke chodut volongkoma jilong hola irrigation jitu labang so adolong ariri labang so irrigation are ke doan along lelong non keche ke bea sotum non tribal tum labang so long le kachira et muslim khaipen mia khaipen danglok biharia khaipen danglok lapen bengulia khaipen danglok si alang litum labang so along le pinier ni an sitame alang litum ke do sitame ke pathir je phan silang tum bor ilo na pen pinang an nang chan lo nang jar lo ladak do thak lo lasi labang so long nilihin pen ke pudam ji pu bang ke lahen lo je council pen alang litum phan isi eviction notice sitame alang litum phan palilo pen labang so eviction notice pali pen sitame alang litum phan nikrip hone ko anu ne alang litum phan apor pilo lason si thek dam long lo silbang so apor ki pi ateng pen jong si langdam polo takte alang litum ilitum akhe phan karbiang long arar long karbia khe tum phan nang ka pheri si ke duning mapusi nilibang mathadam lapen council pen si ili labang so bang lapuson thurnang po damnang po pupen labang so anutis ke pale bangke lake council phan ili tumalong council bitung phan se ka pheri ning ma pusin ili mathadam labang so non tribal atum non volongko majilong irrigationa are labang so are alang litum irrigation along li chirai et alang litum sitame pheri vek ning ma pusi nilibang mathadam lo bon sitame piniarni an ilitum kimang hudam nang jibang thetan do koklo pen mang huge mang hunang ne take mathadam nang i thetan do koklo pu bang si niliki pudam jipu si ke mathadam nang ji thetan adim bang ke la henlo bang ikubla bang so anutis alo council pen ke pale bang ke phere ren pinsi alang litum kopilo ke choma thathu la bang ke bang press meet ingni thusi bangke pokalisi list pata pen amparata alang litum bangke nono bangke medi pata permanent settlement apata phan alang litum ke hang thu lapuson si council phan ke ther thu jo la solam si non nong het jong la bangke do damlo la si ilitum eneng chi oi meme khangjang don marliatum la bangso karbiang long kopilo nang ke manji ilitum iprang aphan anutin sitamela si adai dorep saide pon matha pon parsik nangji iprang long bangke lasi laso along la puson pini arni an council bitung aphan lang plot ilitum akhe aphan nang lang plot pen alang litum non list chot kalisi non ke permanent settlement aphan sitamela bang so ke do thip longji aphan along le pata puthot nanga che hang thu pulo tangte ilitum chethera vek ning la hendo lasi kopi potsi la puson ajak kong mate la bangso ang rop nang kelong lok ma pulo tangte lake BJP ruling party tum nang ke cari ke chokche thetan porlo tangte ikub bang press media ingilo press meet ingilo padu ke tim karbi ang long tu ta ka pheri thurong lo ne kopi ko son ben tong ke matha thurong lo ne sitame alang litum CM alang li mithang pensila bang so lambang paklang lo alang li tuliram rong hang masila ke paklang daklo je non tribal atum phan anta long lia patake pithei po non e phom bangke pusi lam klar dak akolata media long klang thu phun khangya lasi koson kopi kuson bentong ke matha pentong alang li ake hai tuliram rong hangta labang solam ke mathadam lone ta alang litum sitame chichini je sik sidul aja kong ke thetan apen sik sidul aja kong aron bangke non tribal apan ke parlo ponji aja kong kali po bang alang litum chichini pame
Lapen council abitung alang li tumata cicini only alang li CM tuliram rong hang chole ka chini kamali abitung bena chini lake. Bon siname kopi potsi non abangke non tribal atom hanta longli apata ki PG permanent settlement of hanabangke pidet popu kupuson si kaning je haima ang hopen kupuson si nang kibar haima pusike mathadam tu nono bangke lasi la solam ateng pen le mathadam pulutang te kedam tang apor Dr. Numol Mumin kaning je karbi anglong along bangke 244A article ke hang kela ke kilunailo Power bangke ajat le punon positame Assam Chief Minister bangke already nang pithailu putang det le po alam si aklei ke padun Dr. Numol Mumin ke tangte harla so khud bangke ilitum akar bi anglong council bitung phansin nang kapin rem lapen ilitum karbi akhe phansin nang kapin rem lapen ilitum hola kopi ma litum akemang bangke nangke pacun ce de jipan state within state la hemprek autonomous state hedi laso akemang nangke pacun ce de jipan bangsi alangli Dr. Numol Mumin ke kaning jedam la ansining jedet lo chun un elo la ke hang ta alia velo pan lasi laso ating pen jong si matha dam pulo tang te non team karbi ang long pen a chip ake hoy mate ake thenai alangli a chip ma sining je thu da lo je non bangke non tribal atuma phan an sitame bihari puno bengali puno ba muslim aphan puno sitame non bangke pata bangke permanent settlement aphan pidet bu pusining je thurong lasi laso along ke paching bardam nang jabang ke lahen lo alang litum a team karbi anglong bukachi pupena masilake hemprek a farman po kache song bangke aning along bangke 100% pen bangke only 5% value lake pudak sike melo puthe rat athengno alam bangke wan nangji munitum rat akar i bangke lahen lu po joinisi hemprek alam ke nangke hocho atheme nonta alam bangke dam krelo lasi Dr. Numol Mumin kaning je penon CEM tuliram rong hangabang ningje dun thulo lapuson lapen laso pen aprang Himonto Biso Sorma kaning je lake checking lep khangjang lo lake lasi laso ateng lo pulotang te ilitum ke mathadam parsik pik nang jilak none prang ke don marliatum lasi lahai alam the aputhak pen lang dam pulotang te prap jin pen ilitum kache somong jai mek do fek nang jilake pini penap labang so volongkom ajielong kece kebe sotum la non tribal patum nangke do thip labang so a muslim khe labang so behari khe labang so a bengali khe tum han ilitum election sai deng fek nang jilake lagele council abitung aphan ilitum cho akha khera ilitum doan sitame ilitum la sobang anutin organization abang putin organization asong tin sitame ilitung labang sobang akeme towar claim fake nangji apen kache song jai mek deng fake nang pusinili mathapon lasi ke damtang apor sitame sonak thaklo PGR VGR long sitame election notice di Guwahati High Court pen bang aron nang selam pipa me aron alo nang pipa me lake council power lo exercise noi pan nang ke pinianian PGR VGR long le election ha he lapen pini volong ko majilong labang so irrigation along le long ke do tip nang ka cherai tip anon tribal to mangke pinianian ta election ha he lasi laso ateng penabangke don marliatum anu tin sedame karbi anglong arat a doana phana bangke nelihin pen kepu dam jipo bangke lahen lo je labang so ruling party BJP party bangke ilitum siksidul area long pen non council along ke charibom abitung atumsi non tribal atum phan ilitum siksidul area long pen nang ke tharle PG ilitum karbi anglong long pen ke nang ke tharle PG puke latum bangke
uwe thong kep alang litum lake un ilaki hai masih hai helu uwe thong kep sita lake hai masih hai la tum claim masih hai he lasi alam bangke lalo ki evek sonji adim bang land permanent land settlement of han long lia pata paduke volong komaji long ta ikup bang media e phong vet akang ni pen ka thiri ka phere pen puthot bangke ang ton bangke long lia pana apata permanent settlement nang aphan nang tumhan nang piet pu paduke ningje dun thurong khangjang ka evek sonji kali lasi ningje aling pusita chethana ling pusita me alam bangke nililam the bangke RDN pametu katuk aviarat pusita me ilitum e pranglong akisung the tan atowar duji labang so a ruling party jong sin nang ruling bom hilang lapen nang cari bom hilang pulutante lasi kopia potsi ke chok che thek lor pen BJP along ke do prong akar biatum kopia pot pini ani an ase angtong cibidun hai hedet kopia pot lahai ake chok chelo jong dun dak hai hedet la polong ta hala BJP long ke claim bom IT cell atumta alang litum sitame labang so alama pot paklang dun thala hai ke chok chelo jong dun tha kai ke mat ke tangka phi ke kap dun loko bangke tangka me ke bonun loko bangke ilitum ke longri longpat cerai kom un e nasi ilitum mat ha pamin nang jinon apor dolang niligi pudam jipo bangke lalo apor do piglang non prab jin pen labang so MLA election 2026 aningkan laso nang le aprang ilitum pini penap angbong ilitum ining ke chelarja pordola lasi kaduk kawe pansitame nilihin penabang so through social media pen isika chuning ridam kaduk kawe pusitame alert pic nangji ilitum bang kaike sitame kacherok tok amai bang dunangji je council abi tungtung kupisi ke claim ke dam pondo non rada phan ke pamanghu kupisi nang ke claim lo rada tum sitame labang so bang cherok tok ka kita dunangji tangka pen iphan ebaji sitame elitum tangka pen ekebaya lake kitya bata men tunita elitum che dondo non er pan che kroidun thekthi alam bang kelalo lase ahok lo nilihin pen lase rada phan sitame isika chuning ria bang kela hen lo ilitum non pini penap jinet tene ilitum akai long bangke chok chiji tamo isomara kai isumara kai bangke keche kebe non tribal atum asakor veklo ki dudu nangi sitame non bangke ilitum bangke chesong pen angdi si pen ilitum bangke bor i kirsan pen ilitum bangke dudun bor idetji ilitum akai kita ilitum asomar akai ke Behari Bengali Muslim tum akeng pak arum si ili tum asomar ke claim du nangji asak korlo che bandung ji karbi anglong bukachi puke amen chokpo lasi don marlia tum apong nili video pen nili labang so social media long pen nili ka chuning ri kai kita padower ili tum karbi akhe ning kematha athir chibi sinang lapen kay long ri long pat ilitung kacerai kom Japan mathat thip sina tangka poisa apit kadundera kemisen atowar long ilitum keng kamche jordun sina lasi lahen lo non ko an ma kedam tang aporpen ASDC ruling party da dolo nang ruling lo Congress atum nang ruling lo pen non BJP tum nang ruling lo lasi choklo ton marlia tum lasi non bangke ilitum APHLC regional political party labang so party long ilitum ning isi pet pen ilitum dotun sinang nili na chuning riji bangke la henlo alangli JI kathar sar IAS retired officer ilitum phanang ke Japon nona teng bolonte a hokpet atowar ke la henlo nang che songbom wang bompen piniarni alangli IAS retired officer alangli jai kathar sar nang ke thana tengsi lam ke kachekop saide ingkung si baksi kachekop kedet po avi piniarni an alangli ilitum phanang ke matha pon alam in future along misenang ye phanang ke thana tengsi wang bom
pinita lapuson si chekopon bom lo tangte chok iglo si kaddu ka ve sitame nili nengthelo kaddu ko ve phan sitame non upcoming election bangke ilitum ajak penon sitame APHLC regional political party phansi pahai pola pen anutin sitame ladaksi vote jok pet poposi nili nengthe pen lapan sin nili lam ington pon koklo kardom